Los verbos. Pronombres personales. Yo. Tú. Él y ella. Nosotros y nosotras. Vosotros y vosotras. Ellos y ellas. Verbo estar. Yo estoy. Tú estás. Él, ella, usted está. Nosotros y nosotras estamos. Vosotros y vosotras estáis. Ellos, ellas, ustedes están. Verbo venir. Yo vengo. Tú vienes. Él, ella, usted viene. Nosotros y nosotras venimos. Vosotros y vosotras venís. Ellos, ellas, ustedes vienen. Verbo ir. Yo voy. Tú vas. Él, ella, usted va. Nosotros y nosotras vamos. Vosotros y vosotras vais. Ellos, ellas, ustedes van. Verbo querer. Yo quiero. Tú quieres. Él, ella, usted quiere. Nosotros y nosotras queremos. Vosotros y vosotras queréis. Ellos, ellas, ustedes quieren. Verbo ser. Yo soy. Tú eres. Él, ella, usted es.
Nosotros y nosotras somos. Vosotros y vosotras sois. Ellos, ellas, ustedes son. Verbo ver. Yo veo. Tú ves. Él, ella, usted ve. Nosotros y nosotras vemos. Vosotros y vosotras veis. Ellos, ellas, ustedes ven. Verbo tener. Yo tengo. Tú tienes. Él, ella, usted tiene. Nosotros y nosotras tenemos. Vosotros y vosotras tenéis. Ellos, ellas, ustedes tienen. Verbo saber. Yo sé. ¿Tú sabes? Él, ella, usted sabe. Nosotros y nosotras sabemos. Vosotros y vosotras sabéis. Ellos, ellas, ustedes saben. Verbo poder. Yo puedo. Tú puedes. Él, ella, usted puede. Nosotros y nosotras podemos. Vosotros y vosotras podéis. Ellos, ellas, ustedes pueden. Verbo pedir. Yo pido. Tú pides. Él, ella, usted pide. Nosotros y nosotras pedimos. Vosotros y vosotras pedís. Ellos, ellas, ustedes piden.
Verbo decir. Yo digo. Tú dices. Él, ella, usted dice. Nosotros y nosotras decimos. Vosotros y vosotras decís. Ellos, ellas, ustedes dicen. Verbo hacer. Yo hago. ¿Tú haces? Él, ella, usted hace. Nosotros y nosotras hacemos. Vosotros y vosotras hacéis. Ellos, ellas, ustedes hacen. Verbo oír. Yo oigo. Tú oyes. Él, ella, usted oye. Nosotros y nosotras oímos. Vosotros y vosotras oís. Ellos, ellas, ustedes oyen. Verbo dar. Yo doy. Tú das. Él, ella, usted da. Nosotros y nosotras damos. Vosotros y vosotras dais. Ellos, ellas, ustedes dan.